Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab kuv cov me viv ncaus, cov me niam tsev, kwv tij Hmoob neej tsa yom. Hnub no kuv yuav rov qab los qhia ib tug tshuaj rau nej. Tus tshuaj ntawm no xws li peb Hmoob ib txwm yeej paub yom, ib txhia tsis paub, ib txhia yeej paub. Xws li peb Hmoob ib txwm yeej hu ua tus pwm tshis nyeg no na. Mas kuv qhia rau nej hais tias tus pwm tshis nyeg no zoo zoo tshuaj phiv, me nyuam kub taub hau, ntuav ntuav, mob mob taub hau, ces nej mus de kiag peb lub ntsis los xij. Yog hais tias tsis muaj ces nej de peb lub ntsis, yog muaj ces nej de ntau me ntsis yom, de li plaub tsib lub ntsis yom. Es kuv qhia rau nej hais tias tus tshuaj no yog thaum twg nej mus de ces nej yuav tsum mus thov hais tias cuaj lub roob kuv tuaj thov neb cuaj hauv kuab koob, cuaj lub hav kuv tuaj thov koj cuaj hauv kuab tsa. Nim no koj niag yum vaj li kuab tshuaj ntsuav, yum vaj li kuab tshuaj zoo, yum vaj li kuab iab, yum vaj li kuab daws. Kuv yuav tuaj thov koj mus kho leej tib neeg plab leej tib neeg plawv. Os, luag nim no noj qab tsis paug cev, haus dej tsis paug siab, luag nyob tsis lim laj rov lim thiab. Kuv thiaj li yuav tuaj de koj mus rau luag, haus kom luag noj qab paug cev, haus dej kom paug siab, kom luag nyob lim laj rov lim thiab. Es kuv tuaj de tus tig hnub tuaj ces kom muaj tshuaj. Hnub no kuv tuaj de tus tig hnub, nim no ntxoov kom muaj kuab kom muaj hmoo. Kuv coj mus kho hauv vaj hauv tsev, kho kom zoo sawv tsees, coj mus kho ntiaj tog qaum pes, kho kom zoo ncig lees. No ces thaum nej hais cov lus no ces nej pib hais pib de na. Ces thaum nej hais cov lus tag nej de tau li cas ces nej coj los txog hauv tsev ces nej muab ntxuav tsuag tsuag ces nej muab mos tsuag tsuag. Cov no ces nej muab mos xwb os yom, tsis yog ua qe noj, tsis yog ua rhaub haus yom. Nej muab mos tsuag tsuag hauv nej lub me xib teg, ces nej muab tso plhuav hauv lub me khob ces nej rhaub ib kais fwj dej npau npau coj los hliv nthwv rau. Ces nej muab ib daim me ntaub yas coj los vov zoo zoo tsis pub dim pa na. Ces nej muab khwb txawb zoo zoo, vov zoo zoo li ntawd txawb cia. Ces ib me ntsis kom ntev loo uas nej xav zoj hais tias nej cov tshuaj haus tau ces nej mus cev tes tuav kiag tus me tshuaj nim no sov so, uas lub me khob sov so uas nej tuav tau lawm. Ces nej muab daim me ntaub yaws kiag, yog hais tias cov me tshuaj hauv ntsoog ntsoog es nej tsis zoo haus ces nej muab tsi kiag rau ib lub khob, los puas sis nej muab kiag ib lub me lim coj los lim kiag cov me dej rau ib lub me khob. Ces nej haus kiag peb pas, ces nej hliv kiag ib qho rau nej xub xub haus peb pas tso na. Haus kiag peb pas tag nrho, haus peb me pas loj tsawv tag nrho ces nej muab ib qho hliv kiag rau nej lub me xib teg. Ces nej muab coj mus npuaj kiag saum nej lub me hauv xaws peb teg tag nrho. Ces nej ho hliv kiag ib qho rov qab rau nej lub me xib teg. Ces nej muab coj mus ntxuav tsuag tsuag nej lub me qhov muag, plhws tsuag tsuag rau nram nej tej me caj dab tag nrho, ces nej mam rov qab los haus cov tshuaj ntxiv. Ces nej mam hliv kiag dej rau cov nyob hauv lub khob rov qab muab vov kiag cia. Ces ib me chim nej rov qab los haus ces nej tsis tas yuav muab coj los ntxuav muag thiab npuaj nej lub hauv xaws lawm. Thaum nej npuaj, kuv qhia rau nej hais tias txhua txhua yam tshuaj uas nej haus thawj thawj zaug na, nej yuav tsum nco ntsoov hliv ib me qhov coj los npuaj nej lub me hauv xaws thiab muab ntxuav nej lub qhov muag es plhws tsuag tsuag lawm nram nej tej me caj dab xwb pwg na. Yog nej haus tshuaj nej ua li no mas cov tshuaj nws muaj kuab rau nej thiab zoo tshaj rau nej na. Es kuv qhia li ntawd rau nej hais txog ntawm kev haus na. Thiab tus tshuaj no ces kuv qhia rau nej hais tias nws zoo me nyuam kub taub hau thiab nws zoo rau cov poj niam uas qaug qaug me nyuam na yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias tus no tsis yog ua qe noj na. Cov poj niam qaug qaug me nyuam los nej muab tsau rau nws haus ib yam li qhov kuv qhia nej tag los ntawd na. Vim hais tias thaum ub kuv tsis paub na yom, ces kuv qaug me nyuam ces kuv tsuas yog hais tias muab tus kuab nplais dib thiab kuab nplais taub coj los ua qe noj xwb. Tiam sis qhov ntawd mas tsuas yog koj cawm me nyuam txoj sia xwb os. Ho qhov uas pheej ua rau yus tus kheej kiv kiv taub hau thiab xeev xeev siab los yog Yus kiv kiv taub hau kiv pes lees es yus tig ntsia pem tej qhov twg los yus yeej ntsia tsis tau li, tig ntsia hnub los zoo nkaus ci ci, yus kiv taub hau pes lees yus ntsia tsis tau qhov muag daj tsia xwb. Ces tus no ces zoo zoo tshuaj phiv na. Ces kuv qhia li ntawd rau nej ces koj muab coj los haus kiag tag nrho ces yeej tsis kiv taub hau li los. Ces thaum ub kuv tsis paub na, ces kuv muaj kuv cov me nyuam ces kuv yeej qaug qaug kiv kiv taub hau, tseem muab kuab nplais dib kuab nplais taub coj los ua qe noj tag los kuv yeej kiv kiv taub hau. Tiam sis muaj ib tug niam tais, kuv yeej tseem nco ntsoov tus niam tais ntawd lub txiaj ntsig yom. Ces tus tshuaj no tsis yog kuv hnov luag tej hais es kuv lam hais xwb os, kuv haus kiag zoo lawm kuv thiaj paub hais na. Ces tus niam tais nws thiaj qhia kuv hais tias me nyab, koj kiv kiv taub hau tag npaum koj es koj ua tsis tau noj li ces kuv qhia ib tug tshuaj rau koj es koj mus de coj los tsau haus tag. Kuv xav hais tias yuav tsum ntxim koj xwb vim tus tshuaj ntawd mas peb Hmoob yeej ib txwm tej me nyuam kub taub hau noj phiv lawm zoo zoo na. Es kuv qhia rau koj hais tias koj mus de kiag coj los tsau li no haus no ces nws qhia rau kuv na yom. Kuv tsis nco qab nws lub npe lawm tiam sis mas thiab kuv tsis tshua nco qab nws zoo lawm, rau qhov nws pom kuv qaug me nyuam es kuv kiv kiv taub hau kuv sawv tsis tau ua noj haus ces nws hlub hlub kuv na yom. Ces nws thiaj qhia rau kuv hais tias kom kuv mus de tus pwm tshis nyeg. Koj yeej paub kawg mas me ntxhais, tus ntawd yog pwm tshis nyeg xwb no ces kuv thiaj li cog tsis muaj na. Ces lub sij hawm ntawd peb nyob rau lub zos Qhov Tsua, Thaib teb yom, es Hmoob hu hais tias Thab Kas Npauj yom, ces kuv thiaj li mus yuav nram tab laj tau ib pob coj los. Ces kuv thiaj muab tsau haus peb zaug tag ua cas kuv cia li tsis qaug. Qhov qaug me nyuam mas nws muaj nws ib qho qaug yom, qhov es kuv qhia rau nej no mas nws muaj nws ib qho thiab yom. Yog qhov uas kiv kiv taub hau na yom. Qhov yus pheej kiv kiv taub hau yus ntsia tom tej kiv pes lees ntawd na yom. Ces qhov ntawd ces kuv xav hais tias muaj ib txhia mas lawv ua li ntawd os, ho muaj ib txhia mas lawv muaj me nyuam los lawv yeej tsis hub xwm txog dab tsi li yom. Ho muaj ib txhia lawv muaj me nyuam ces lawv kiv kiv taub hau li kuv hais no na. Ces kuv kuj tau qhia rau ob peb tug uas lawv yeej haus zoo los lawm thiab. Lub sij hawm kuv tuaj txog rau teb chaws no ces kuv kuj tau ua phooj ywg nrog uas Mos na yom, nej yeej paub tus Mos, Mos uas nws hais paj huam na yom, es cov neeg nyiam nyiam nws lub suab qab qab zib ntawd na yom. Ces nws ho los ua kuv ib tug nyab Hmoob Vaj lawm thiab na yom, ces kuv tau nrog nws tham ces nws thiaj hais kuv hais tias niam ntxawm, kuv kiv kiv taub hau no ces kuv thiaj tau qhia tus pwm tshis nyeg no rau nws coj mus tso haus tag ces nws cia li tsis kiv taub hau na. Ces nws hais rau kuv tias, o, niam ntxawm, zoo siab koj qhia rau kuv tag kuv thiaj tsis kiv taub hau, kuv thiaj mus ua tau hauj lwm, kuv thiaj sawv tau no ces nws zoo zoo siab, nws twb muab qhia tau, nws twb muab ua tau, kuv twb pom nws ua tau ib clip video coj los tso rau hauv YouTube qhia rau hauv. Nws yeej hais kiag hais tias yog ib tug niam ntxawm nyob Melbourne qhia nws no na yom. Tib si los nws yeej nco kuv lub txiaj ntsig os yom, tiam sis mas kuv xav tias nws kuj muaj nws ib co phooj ywg, kuv kuj muaj kuv ib co phooj ywg thiab na yom. Ces nws twb qhia ib qho ntawd lawm thiab, tiam sis mas kuv xav muab los qhia ib qho kom kuv cov phooj ywg ho paub thiab kom kuv cov phooj ywg ho pom thiab na yom. Thiab tsis tag li no los kuv tseem tshuav kuv tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv thiab, es kuv xav muab qhia tso tseg rau hauv YouTube no kaw cia, kom lwm hnub kuv tej me tub me nyuam lawv mus qhib laib lawv thiaj li paub hais tias lawv yuav siv li cas, lawv muaj mob li cas lawv yuav tau siv no. Es nej cov uas nej twb paub lawm los nej txhob xav li cas thiab yom. Kuv xav hais tias peb cov tshuaj Hmoob no ces ntshe yog tus roj ntsha tsis thwj xwb, yog roj ntsha thwj ces yuav tsum zoo xwb xwb. Ces kuv yeej hais ncaj kiag hais tias tsis yog kuv hnov luag tej hais es kuv lam muab coj los hais na, kuv yeej haus kiag kuv yeej zoo lawm. Kuv niaj hnub nim no kuv cov me tub me nyuam los kuv yeej qhia rau lawv haus, kuv thiaj li muab coj los kaw cia rau hauv no es lwm hnub yus tej me xeeb leej xeeb ntxwv ob peb txheej ob peb tis ob peb tiam puag tom ntej ub los lawv thiaj tseem khaws tau coj los siv. Thiab tsis tag li no yus tej me phooj ywg, yus tej me txheeb me ze, me kwv tij Hmoob neej tsa nyob deb nyob ze, nyob thoob qab ntuj no lawv pom los lawv thiaj li tau mus muab coj los haus coj los cawm lawv siav ib yam li yus thiab. Es kuv thiaj li xav li no, kuv thiaj li tau muab coj los kaw los yog tau muab coj los thaij cia hauv no. Es kuv qhia rau nej hais tias kuv yeej thaij ze ze thiab kuv qhia tsob me tshuaj no ces kuv tsis thaij qhov twg li na. Es kuv yeej thaij tib tsob me tshuaj no rau nej saib xwb, kom nej thiaj paub os me kwv tij Hmoob neej tsa, me viv ncaus Hmoob, cov me txheeb ze, es nej txhob xav li cas, nej ua siab ntev tiag tiag los mus saib kom tas kuv qhov video no es nej thiaj paub os. Es kuv qhia li no rau nej xwb na, es yog hais tias leej twg ho saib tag, tshuav qhov twg ho paub tsis txhij tsis txhua, ho tsis to taub tsis nkag siab los kuv mam li muab kuv tus xov tooj tso rau nim no, los yog nej mam li hais tuaj rau kuv, kuv mam li qhia kuv tus xov tooj rau nej, los yog kuv twb muaj kuv tus Facebook hu ua Ab Maiv Lis no, nej mam li mus raws kuv tod, es nej mam li hu kuv tom kuv qhov Messenger, ces nej hais kiag rau kuv hais tias nej xav nrog kuv tham txog kuv tus tshuaj, es kuv mam li piav qhia rau nej los yeej tau. Ho yog nej saib tag nej to taub lawm los haj yam zoo na. Es thov txim os, kuv hais ntau ntau lawm los nej ua siab ntev mloog es ua tsaug ntau na.